135ស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងស្រីដែលជួនមានកូនស្មើគ្នារក្សាផងស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងស្រីដែលជួនមានកូនស្មើគ្នារក្សាផងស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងស្រីដែលប្រុសហួងហែងផងស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងស្រីដែលស្ដាច់ដាក់អញ្ញាផងស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងស្រីដែលមេត្តាអរិយសាផង ស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងស្រីដែលបិតារក្សាផងដូច្នេះថាគេថានាងទាំងពីរនាក់ចូលជាធនៈកេតាភរិយារបស់បរោះឈ្មោះនេះទៅភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់ដល់បរោះនោះវិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាតិពិសេសពុទ្ធច្ចៈទី2ចប់ 136 ស្រីដែលបងប្អូនប្រុសរក្សាផងស្រីដែលជួនប្រព្រឹត្តធម៌ត្រូវគ្នារក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនប្រុសរក្សាផងស្រីដែលប្រុសហួងហែងផងស្រីដែលបងប្អូនប្រុសរក្សាផងស្រីដែលស្ដាច់ដាក់អញ្ញាផងស្រីដែលបងប្អូនប្រុសរក្សាផងស្រីដែលមេត្តារក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនប្រុសរក្សាផង ស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងដូច្នេះថាគេថានាងទាំងពីរនាក់ចូលជាធនៈកេតាភរិយារបស់បរោះឈ្មោះនេះទៅភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់បរោះនោះវិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាតិពិសេសពុទ្ធច្ចៈទី3ចប់ 137 បងប្អូនស្រីរក្សាផងនិងស្រីឈ្មោះនេះដែលញាតិរក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលជួនមានកូនស្មើគ្នារក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលជួនប្រព្រឹត្តធម៌ត្រូវគ្នារក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលប្រុសហួងហែងផង ស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលស្ដាច់ដាក់អញ្ញាទុកផងស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលមេត្តារក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលបិតារក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលមេត្តាបិតារក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលបងប្អូនប្រុសរក្សាផងដូច្នេះថាគេថានាងទាំងពីរនាក់ ចូលជាធនៈកេតាភរិយារបស់បរោះឈ្មោះនេះទៅភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់បរោះនោះវិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាតិពិសេសពុទ្ធច្ចៈទី4ចប់ 138 បងប្អូនស្រីរក្សាផងស្រីដែលជួនមានកូនស្មើគ្នារក្សាផងស្រីដែលញាតិរក្សាផងស្រីដែលជួនប្រព្រឹត្តធម៌ត្រូវគ្នារក្សាផងស្រីដែលញាតិរក្សាផងស្រីដែលប្រុសហួងហែងផងស្រីដែលញាតិរក្សាផងស្រីដែលស្ដាច់ដាក់អញ្ញាផងស្រីដែលញាតិរក្សាផងស្រីដែលមេត្តារក្សាផងស្រីដែលញាតិរក្សាផងស្រីដែលបិតារក្សាផងស្រីដែលញាតិរក្សាផង ស្រីដែលញាតិរក្សាផង
sợi đai nhiệt rẽ xa phong, sợi đai bóng phôn sợi rẽ xa phong, đôi chân này thả. Kê than liêng tiền phì nẹ, cho chia thần nẹ cây ta phẹ rẽ dìa rộ bọc bỏ rõ chmô nị tớ. Vị khổ có tờ tù phì, tờ nị dây lọ bỏ mờ, hai trò lọp mọ, bạp bỏ rõ lọc vĩnh. Trơ ạ bạc sang khía tị xe, bọt thả chạc tì pram chọc. Mùi rồi xam sơ pram buồn. Bộ rõ bàn chun vị khổ tờ thả. Bộ phất lục mặt cha, xôm lục tờ nị dây nâng sợi chmô nị. Đã chuẩn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Nâng sợi chmô nê, đã chuẩn bộ phật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đã chuẩn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đã bỏ khuôn hành phóng. Sợi đã miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đã sạch đã ả nhà phóng. Sợi đã miền chuẩn cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đã miệt đà rẽ xa phóng. Sợi đài chuôn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài bây đa rẽ xa phóng. Sợi đài chuôn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài bây đa rẽ xa phóng. Sợi đài chuôn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài bông phôn pro rẽ xa phóng. Sợi đài chuôn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài bông phôn sợi rẽ xa phóng. Sợi đài miền chuôn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài nhiệt rẽ xa phóng, đôi chân này thả. Kê than liêng tiếng phì nẹ, cho chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẽ dìa rộ bọc bỏ rõ chmô nị tớ. Vị khổ có tờ tù phì, tờ nị dây lọ bỏ mờ, hai tờ lọp mọ, bạp bỏ rõ lọc vĩnh, trơ ạp bạch sang khía tị xe. Quát thạch chạ tì bà mùi, chọp. Mùi rồi xa xập. Bộ rõ, bọn chun vị khổ tờ thả, bỏ bớt lộ mà chả. Xôm lục tờ nị dây nâng sợi chmô nê, đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Nâng sợi chmô nê, đài bỏ khuôn hài phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài sạch đã ả nhà phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài miệt đà rẽ xa phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài bậy đà rẽ xa phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài miệt đà bậy đà rẽ xa phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài bóng phôn pro rẽ xa phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài bóng phôn sợi rẽ xa phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài nhiệt rẽ xa phóng. Sợi đài chôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng. Sợi đài chôn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng. Đôi chân này thả. Kê than liêng tiếng phì nẹ, cho chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẽ dìa rộ bọc bỏ rõ chmô nị tớ. Vị khổ có tờ tù phì, tờ nị dây lọ bỏ mờ, hai trò lọp mọ, bạp bỏ rõ lọc vĩnh, trơ ạ bạc sang khía tị xe. Bọt thạch chạ tì pram phì, chọm. Mùi rồi xa sập mùi. Bộ rõ bàn chun vị khổ tờ thả, bỏ bớt lục mà cha. Xôm lục tờ nị dây đừng sợi chmô nị, đài bỏ khuôn hành phóng, đừng sợi chmô nị. Đài sạch đã ả nhà phóng, sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài miệt đà rẽ xa phóng, sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài bậy đà rẽ xa phóng, sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài miệt đà rẽ xa phóng, sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài bông phôn pro rẽ xa phóng, sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài bông phôn sợi rẽ xa phóng. Sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài nhiệt rẽ xa phóng, sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài chuôn miền cốt mà khỉa rẽ xa phóng, sợi đài bỏ khuôn hành phóng, sợi đài chuôn bỏ bật thua trở khỉa rẽ xa phóng, đôi chân này thả. Kê than liêng tiếng phì nẹ, cho chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẽ dìa rộ bọc bỏ rõ chmô nị tớ. Vị khổ có tờ tù phía, tờ nị dây lọ bỏ mớ, hai trò lọc mọ, bạc bỏ rõ lục vĩnh, trơ ạ bạc sang khía tị xe. Quát thạch chạc tì pram bay chọc. Mùi rồi xa sập bì. Bộ rõ bánh chun vị khổ tờ thả, bỏ bớt lục mà cha. Xôm lục tờ nị dây nâng sợi chmô nì. Đài sạch đã ả nhà tục phóng. Nâng sợi chmô nì. Đài miệt đà rẽ xa phóng. Sợi đài sạch đã ả nhà tục phóng. Sợi đài bậy đà rẽ xa phóng. Sợi đài sạch đã ả nhà tục phóng. Sợi đài miệt đà bậy đà rẽ xa phóng.
Srei đã đặt đặt anh nhà tục phong, Srei đã bong ôn pro rẽ xa phong, Srei đã đặt đặt anh nhà tục phong, Srei đã bong ôn Srei rẽ xa phong, Srei đã đặt đặt anh nhà tục phong, Srei đã nhiệt rẽ xa phong, Srei đã đặt đặt anh nhà tục phong, Srei đã chuôn miên cốt mà khne rẽ xa phong, Srei đã đặt đặt anh nhà tục phong, Srei đã miên chuôn pro prit tho trừ khne rẽ xa phong. Srei đã đặt đặt anh nhà tục phong, Srei đã bong ôn pro huông hành phong, đôi chân này thà. Kê than liêng tiếng phí, cho chia thần nẹ cây ta phẹ rì dì rộ bọc bò rọc mô nì tử. Vì khổ có tờ tu phị tư, nị dây lọ bò mờ, hai trò lọc mô, prap bò rọc nô vĩnh. Trơ ạ bạc sang khía tị xe. Quật thật chạc, miên mùi prăm buồn chọm. Chạc cạ, miên mùi mùi chọm. Mùi rồi xa sập bầy. Chạc cạ miên mùi phí, mùi bầy, mùi buồn, mùi prám, mùi prám mùi, mùi prám phí, mùi prám bầy, mùi prám buồn. Trời thơ đôi chia chạc cạ miên mùi mùi phong chọc. Ní, chạc miên mùi đọc, đôi miên sạch đầy, to tờ ní. Mùi rồi xa sập buồn. Bộ rọc bằng chun phí khổ tờ thả. Bộ vật lục mà chạc. Xôm lục tư nị dây nâng srei chmua ni, đàl miệt đà rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đàl bây đà rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đàl miệt đà bây đà rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đàl bong ôn pro rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đàl bong ôn srei rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đàl nhiệt rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đàl chuôn miên cốt mà khne rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đà chôn pro prit tho trừ khne rẽ xa phong. Nâng srei chmua ni, đà pro huông hành phong. Nâng srei chmua ni, đà đặt đặt anh nhà tục phong. Đôi chân này thả. Kê than liêng tiếng ọc nía, cho chia thả nẹ cây ta phẹ rì dịa rộ bọc bò rọc chmua ni tư. Vì khổ có tờ tù phía, tơ nị dây đọc bò mờ, hai trò lọc mò, prap bò rọc nộp vĩnh. Trơ ạ bạc sang khía tỉ xẻ. Thế nẹ cây ta chạc chọc. Mùi rồi xa sập rằm. Bộ rõ bằng chun bị khổ tờ thả bó phất lục mà chạc. Xôm lục tờ nị dây nâng srei chmua ni đàl miệt đà rẽ xá. Đôi chân này thả kê than liêng chô chì chân tờ viê sẽ nây phẹ rì dìa. Chìa phô cờ viê sẽ nây phẹ rì dìa. Chìa bạ đạo viê sẽ nây phẹ rì dìa. Chia ụ tẹ bạch tạ kỵ nây phẹ rì dìa. Chia ụ phẹ tạ chông phẹ đà phẹ rì dìa. Chia tia xây phong. Chia phẹ rì dìa phong. Chia ca mạc ca rây phong. Chia phẹ rì dìa phong. Chia thẹ chia hạ đà phẹ rì dìa. Chia mụ hốt tệ ca phẹ rì dìa. Rộ bọ bò rọc chmua nì tử. Bị khổ co tờ tuôn phía. Tơn nị dây lọ bò mờ. Hai trò lọc mò. Prap bò rọc nụ vinh. Trơ ạ bạc sang khía tị xẻ. Bộ rọc bằng chun bị khổ tờ thả. Bộ phất lục đo chùm rán. Xôm lục tờ nị dây nâng srei chmua ni. Đàl bậy đà rẽ xá. Xôm lục tờ nị dây nâng srei đàl miệt đà bậy đà rẽ xá. Xôm lục tờ nị dây nâng srei đàl bong ôn pro rẽ xá. Xôm lục tờ nị dây nâng srei đàl nhiệt rẽ xá. Xôm lục tơ nị dây nâng srei đàl chuôn miên cốt mà khne rẽ xá. Xôm lục tơ nị dây nâng srei đàl chuôn pro prit tho trừ khne rẽ xá. Xôm lục tơ nị dây nâng srei đàl pro huông hành. Xôm lục tơ nị dây nâng srei đàl đạch đạ anh nhạc tục tha đôi chân ế. Kỳ tham liêng chô chia mũ hốt tị phẹ rị dìa. Nây bộ rọc chmua nị tư. Vì khổ có tờ tuột phía, tơ nị dây lọ bò mờ, hai trò lọc mờ, prap bò rọc nộ vĩnh, trơ ạ bạc sang khía tị xẻ. Nị khê bọ bọt, tèng lai, chọm, mùi rồi xa sấp ra mùi. Bộ rọc bằng chun bị khổ tờ thả, bò phất lục đo chùm rán, xôm lục tơ nị dây nâng srei chmua ni, đàl miệt đà rẽ xa phong, nâng srei chmua ni, đàl bậy đà rẽ xa phong, tha đôi chân nè. Kê than liêng tiếng pi nẹ cho chia mô hốt tị ca phẹ rị dìa nây bò rọc chmua nị tư. Vì khổ có tờ tù pi tờ nị dây lọ bò mờ hai trò lọc mộc. Prap bò rọc nụ vĩnh trơ ạ bạc sang khía tị xẻ. Bò rọc bằng chun vì khổ tờ thả bò phất lục đo chùm rán xôm lục tờ nị dây nâng srei chmua ni.
xôm lô tên để dây nâng sợi chmô ni đài miệt đa rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài bây đa rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài miệt đa bây đa rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài bóng phôn pro rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài bóng phôn sợi rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài nhiệt rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài chuôn miền cốt mà khnê rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài chôn bỏ bật thoa trở khnê rẻ xa phóng nâng sợi chmô ni đài bỏ khuôn hành phóng nâng sợi chmô ni đài sạch đạ ả nha tục phóng tha đổi chnê kê tham niêng rò khnê chô chia mô hốt tệ ca phẹ rì dìa nây bỏ rò chmô ni tử vì khổ có tổ tù phía tư nị dây lọ bòn mờ hai trò lọc mò prap bỏ rò nô vĩnh trở áp bạch sang khía tị xe mụ hốt tệ ca chạm chọn mùi rồi ha sập mùi bỏ rõ bằng chun vì khổ tờ thả bỏ phất lục đo chùm rán xung lục tờ nị dây nâng sợi chmô ni đài miệt đa rẻ xá tha đồ chân này thả kê tha niêng chô chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ chia nây bỏ rõ chmô ni tớ vì khổ có tờ tù phi tờ nị dây lọ bòn mớ hai trò lọc mô prap bỏ rõ nụ vĩnh trở áp bạc sang khía tị xe bộ rõ bằng chun bị khổ tờ thả bỏ phất lục đo chùm rán xôm lục tên nị dây nâng sợi chmô ni đài miệt đa rẻ xá tha đổi chân này kỳ tham niên chô chìa chân tạ viên sẽ nây phẹ rẻ dìa chô chìa phô kẹo viên sẽ nây phẹ rẻ dìa chô chìa bạc đạo viên sẽ nây phẹ rẻ dìa chô chìa ụ tẹ bạc đạo kẹ nây phẹ rẻ dìa chô chìa ụ phẹ tạ trong phẹ đa phẹ rẻ dìa chô chia tia xây phóng, phẹ rẻ dìa phóng, chô chia cam mạc ca phóng, chô chia phẹ rẻ dìa phóng, chô chia thẻ chia hạ đà phẹ rẻ dìa, chô chia mô hốt tê ca phẹ rẻ dìa, nây bò rõ chmô nị tử, cụ phị khổ có tờ tù phía tờ nị dây lọ bò mớ, hai tờ lọc mô prap bò rõ nụ vinh trở áp bạc sang khía tị xe, nị khê bọ bọt tên lại chọm. Mười rồi ha sập bình, bộ rõ bằng chun bị khổ tờ thả bỏ phất lục đo chùm rán xung lục tờ nị dây nâng sợi chmô ni đài miệt đa rẻ xá tha đổi chân này kê tham niêng chô chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng chia chân tạ viên sẽ nây phẹ rẻ dìa phóng nây bộ rõ chmô ni tờ vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây đọc bòn mớ hai tờ lọc mơ prap bộ rõ nục vinh trở áp bạc sang khía tị xe bộ rõ bằng chun bị khổ tờ thả bỏ phất lục đo chùm rán xôm lục tờ tự dây nâng sợi chmô ni đài miệt đa rẻ xá tha đổi chân này kê tham niêng chô chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng chia phô cả viên sẽ nây phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng chia bạc đạo viên sẽ nây phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng chia ụ tẹ bạc tạ kệ nây phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng chia ụ phẹ tạ trong phẹ đa phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng nâng chia tia xây phóng phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng nâng chia cam mạc ca rầy phóng phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ chia hạ đa phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng chia mụ hốt tệ ca phẹ rẻ dìa phóng nây bỏ rõ chmô nị tử vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây lọ bòn mớ hai trò lọc mơ prap bỏ rõ nụ vĩnh trở áp bạc sang khía tị xe khăn đệ chạm chọp mười rồi ha sập bảy bỏ rõ bằng chun vì khổ tờ thả bỏ phất lục đo chùm rán xôm lục tờ nị dây nâng sợi chmô nị đài việt đa rẻ xá tha đổi chân này kê tham niêng chô chi chân tạ viên sẽ nây phẹ rẻ dìa phóng chia phô cả viên sẽ nây phẹ rẻ dìa phóng nây bỏ rõ chmô nị tử chia chân tạ viên sẽ nây phẹ rẻ dìa phóng chia mụ hốt tệ ca phẹ rẻ dìa phóng chia chân tạ viên sẽ nây phẹ rẻ dìa phóng chia thẻ nẹ cây ta phẹ rẻ dìa phóng nây bỏ rõ chmô nị vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây đọc bòn mớ hai trò lọc mơ prap bỏ rõ nụ vĩnh trở áp bạc sang khía tị xe quật thật chạm chọp ní chia mù đài phẹt đọc miền bạp hiệ xâm đai đòi xong khai mùi rồi ha sập buồn bỏ rõ bằng chun bị khổ tờ thả bỏ phất lục đo chùm rán xôm lục tờ nị dây nâng sợi chmô ni
đại miệt đà rẻ xá thả đổi chne kê tha niên châu chia mù hốt tỷ ca phẹ rẻ dịa phóng chia thả nẹ cây ta phẹ rẻ dịa phóng nị bỏ rõ chmô nị tử chia mù hốt tỷ ca phẹ rẻ dịa phóng chia chôn tạ viên dị nây phẹ rẻ dịa phóng chia mù hốt tỷ ca phẹ rẻ dịa phóng chia thả chia hạ đà phẹ rẻ dịa phóng nị bỏ rõ chmô nị vì khổ có tổ tù phía tên để dây là bọn mơ hai trò lọc mốc bạp bỏ rõ nụ vĩnh trở áp bát sang khía tỷ xe chạc cả miên mù mùi chọm mùi rồi ha sập bàm chạc miên mù phí miên mù bấy miên mù buồn miên mù pram miên mù pram mùi miên mù pram phí miên mù pram bấy miên mù pram buồn bọn đất có bấy thuốc đôi chạc cả miên mù mùi phòng chọc ní chạc cả miên mù đọm đôi miên tạch đầy to tờ ní mùi rồi ha sập bàm mùi bỏ rõ bằng chùn bị khổ tờ thả bỏ bớt lúc đó chùm rán xôm lúc tờ nị dây nâng sợi chmù ni đài mà đài rẽ xa thả đồ chne kê thàn liên chô chia thả nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng chia chôn tờ viên sẽ nây phẹ rì dịp phóng chia phô kẹ viên sẽ nây phẹ rì dịp phóng chia bạc đà viên sẽ nây phẹ rì dịp phóng chia ụ tiệm bạc tạ kệ nây phẹ rì dịp phóng chia ụ phẹ tạ trong phẹ đa phẹ rì dịa phong, nâng chia tia xây phong phẹ rì dịa phong, nâng chia cam ca rây phong phẹ rì dịa phong, chia thẹ chia hạ đa phẹ rì dịa phong, chia mũ hốt tỷ ca phẹ rì dịa phong, nây bỏ rõ chmô nị tư. Vì khổ có tổ tù phí, tớ đi dây lọ bỏ mờ, hai tớ lọc mơ, bạc bỏ rõ nụ huynh, tớ áp bạc sang khía tỷ xe. Mùi rồi ha sấp rằm bầy. Bỏ rõ bằng chùn vì khổ tờ thả bỏ bớt lúc đó chùm rán xôm lúc tờ nị dây nâng sợi vệ tổ rạ khẹt ta chmù ni xôm lúc tờ nị dây nâng sợi miệt ta vệ tổ rạ khẹt ta xôm lúc tờ nị dây nâng sợi phía tổ rạ khẹt ta xôm lúc tờ nị dây nâng sợi phẹ kỵ nây rạ khẹt ta xôm lúc tờ nị dây nâng sợi nhiệt tê rạ khẹt ta xôm lúc tờ nị dây nâng sợi cô ta rạ khẹt ta xôm lúc tên nị dây nâng sợi thoa mẹ rạ khẻ tá xôm lúc tên nị dây nâng sợi xa rạ khà xôm lúc tên nị dây nâng sợi xạ bà rệ toàn đía chmô ni tha đôi chân này kê thàn liền chô chia thà nẹ cây ta phẹ rì dìa nây bò rõ chmô ni tớ vì khổ có tờ tù phía tên nị dây lọ bò mớ hai tờ lọc mô prap bò rõ nục vĩnh trơ ạ bạc sang khía tị xẻ bộ rõ bằng chun vì khổ tờ thả bỏ bớt lúc đó chùm rán xôm lúc tờ nị dây nâng sợi tạp bạ rệ toàn đi chmô ni thả đôi chân này kê thàn liêng chô chia chôn tẹo viên sẽ nây phẹ rệ dìa chia phô kẹo viên sẽ nây phẹ rệ dìa chia bạc đạo viên sẽ nây phẹ rệ dìa chia ụ tẹo bạc tạ kệ nây phẹ rệ dìa chia ụ phẹ tạ trong phẹ đa phẹ rệ dìa nâng chia tia xây phòng phẹ rệ dìa phòng nâng chia ca mạc ca rầy phòng phẹ rệ dìa phòng chia thẻ chia hạ đa phẹ rì dìa chia mũ hốt tỷ ca phẹ rì dìa nấy bỏ rõ chmô nị tử vì khổ có tờ tù phía tớ nị dây đọc bỏ mơ hai tờ lọc mô prap bỏ rõ nụ vĩnh trơ ạ bạc sang khía tỷ xe nị khê bọ bọt tương lai chọm mùi rồi ha sấp rằm bầy bỏ rõ bằng chùn vì khổ tờ thả bỏ bớt lúc đó chùm rán xôm lúc tờ nị dây nâng sợi xạ bạ rệ toàn đi chmô nị thả đôi chân này kê thàn liêng chô chia thả nẹ cây ta phẹ rì dịa phóng chia chôn tạ viên sẽ nây phẹ rì dịa phóng nây bỏ rõ chmô nị tử vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây lọ bỏ mớ hai tờ lọc mô prap bỏ rõ nụ vĩnh trơ ạ bạc sang khía tỷ xe bỏ rõ bằng chùn vì khổ tờ thả bỏ bớt lúc đó chùm rán xôm lúc tờ nị dây nâng sợi xạ bà rệ toàn đi chmô nị thả đôi chân này kê thàn liền chốt chia thà nẹ cây ta phẹ rì dịa phong chia phô kẹ viên sẽ nây phẹ rì dịa phong nây bò rõ chmô nị tử chia thà nẹ cây ta phẹ rì dịa phong chia bạc đạo viên sẽ nây phẹ rì dịa phong chia thà nẹ cây ta phẹ rì dịa phong chia ụ tẹ bạc tạ kệ nây phẹ rì dịa phong chia thà nẹ cây ta phẹ rì dịa phong chia ụ phẹ tạ trong phẹ đa phẹ rì dịa phong chia thà nẹ cây ta phẹ rì dịa phong nâng chia tia xây phong phẹ rì dịa phong chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịa phong nâng chia ca mạc ca rây phong phẹ rì dịa phong chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịa phong
chia thể chia hạ đà phệ rì dịp phong, chia thể nạ cây ta phệ rì dịp phong, chia mũ hốt tê ca phệ rì dịp phong. Nấy bỏ rõ chmô nì tử, vì khổ có tờ tù phì, tên thị dây đọc bóng mơ, hai tờ lọc mô, bắp bỏ rõ nụ vĩnh, trớ ạ bạc sang khía tị xe, khăn để chạm, chọp. Mười rồi hai sắp rằm buồn, bỏ rõ bần chun vì khổ tờ thả, bỏ phất lục đo chầm rán, xôm lục tờ nị dây nâng sầy xạ bà rệ toàn đìa chmô nì, thả đổi chnê. Kê than niếng, cho chia chọn tẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia phô kẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia chọn tẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia bạ đà viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia chọn tẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia mù hốt tệ ca phẹ rì dịp phong, chia chọn tẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phong, nây bỏ rõ chung một nị tử. Vì khổ có tờ tù phí, tên nị dây đọc bóng mưa, hai tờ lọc mô, bạc bỏ rõ nụ vinh, trớ áp mặt sang khía tị xe. Bọt thẻ chạm, chọm, nị chìa mù đài bệnh đồ miên bệnh phía xong đài đoài xong khai. Mười rồi học tập, bỏ rõ bần chun vì khổ tờ thả, bỏ bớt lục đo chồng rán. Xôm lục tên nị dây nâng sầy xạ bệnh toàn đi chmù ni. Thả tụi chne, kê than niêng cho chia mũ hốt tệ ca phẹ rì dịp phong, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phong, chia mũ hốt tệ ca phẹ rì dịp phong, chia thẻ chia hạ đà phẹ rì dịp phong, nây bỏ rõ chmô nị tử. Vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây lọc bò mơ, hai tờ lọc mơ, bạp bỏ rõ nụ vinh, trơ áp bạc sang khía tị xe, chạc cạ miên mù mùi, chọm. Mùi rồi hốc sập mùi. Chạc cạ miên mù pí, miên mù bầy, miên mù buồn, miên mù prám, miên mù prám mùi, miên mù prám pí, miên mù prám bầy, miên mù prám buồn. Bọn đệt, có bầy thơ, đô chạc cạ miên mù mùi phong chọc. Xôm ạ nụ mô tệ ni. Ni chạc cạ miên mù đọp, đôi miên tịch đầy to tệ ni. Mùi rồi hốc sập phí. Bỏ rõ bần chun vì khổ tờ thả, bỏ phớt lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng sầy xạ bà rệ toàn đi chmù ni, thả đổi chnè. Kê than niên, cho chia thẻ nạ cây ta phẹ rì dịp phong, chia chọn tẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia phô kẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia bạ đạo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia ụ tẹo bạ tạ kệ nây phẹ rì dịp phong, chia ụ phẹ tạ chôm phẹ đà phẹ rì dịp phong, nâng chia tia xây phong, phẹ rì dịp phong, nâng chia cam ca rây phong, phẹ rì dịp phong, chia thẻ chia hạ đà phẹ rì dịp phong, chia mũ hốt tệ ca phẹ rì dịp phong, nây bỏ rõ chmô nị tử. Vì khổ có tờ tù phía, tờ nị dây lọc bò mớ, hai tờ lọc mơ, bạp bỏ rõ nụ vĩnh, trơ ạ bạc sang khía tị xẻ. Mười rồi học sập bầy, bỏ rõ bần chun vì khổ tờ thả, bỏ bớt lục đo chùm rán. Xôm lục tờ nị dây nâng sầy miết tổ rạ khẹt ta chmô ni, thả đổi chnê thả. Kê than niêng cho chia, thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịa nây bỏ rõ chmô ni tử. Vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây lọc bò mớ, hai tờ lọc mơ bạp bỏ rõ nụ vĩnh, trơ ạ bạc sang khía tị xẻ. Bỏ rõ bần chun vì khổ tờ thả, bỏ phớt lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng sầy miết tổ rạ khẹt ta chmô ni phó. Vệ tổ rạ khẹt ta chmô ni phong thả đổi chnê. Kê than niêng rõ khní, cho chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phong, chia chọn tẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, nây bỏ rõ chmô ni tử. Vì khổ có tờ tù phía, tờ nị dây lọc bò mớ, hai tờ lọc mơ, bạc bỏ rõ nụ vĩnh, trơ ạ bạc sang khía tị xẻ. Bỏ rõ bần chun vì khổ tờ thả. Bỏ vật lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng sầy miết tổ rạ khẹt ta chmô ni phong. Bệ tổ rạ khẹt ta chmô ni phong, sầy miệt ta bệ tổ rạ khẹt ta chmô ni phong tha đổi chnè. Kê than niêng rõ khnía cho chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phong, chia chọn tẹo viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, chia phô cả viê sẽ nây phẹ rì dịp phong, nây bỏ rõ chmô ni tử, vì khổ có tờ tù phía, tờ nị dây lọc bòn mớ, hai tờ lọc mơ bạp bỏ rõ nụ vĩnh, trơ ạ bạc sang khía tị xẻ. Ủ phẹt tàu bớt thể cả, bận đất có bây thưa giảng lì. Ní chả cả miên mù cục tiền ọ, đôi miên tịch đầy to tình lì. Mười rồi hốc sập buồn. Bộ rõ bần chun vì khổ tờ thả, bộ bớt lục đo chùm rán.
Xong lúc tớ nị dây nâng srei miết tổ rạ khét ta chmốt nị phóng. Pệ tổ rạ khét ta chmốt nị phóng. Miết ta pệ tổ rạ khét ta chmốt nị phóng. Phía tổ rạ khét ta chmốt nị phóng. Phẹ kệ nây rạ khét ta chmốt nị phóng. Nhiệt tệ rạ khét ta chmốt nị phóng. Cốt tạ rạ khét ta chmốt nị phóng. Thoa mẹ rạ khét ta chmốt nị phóng. Sa rạ khá chmốt nị phóng. Sạ phá rệ toàn đi chmốt nị phóng. Tha đổi chnè. Kê thàn niêng rọt khnế cho chia thà nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng. Chia chăn tạ viê sẽ nấy phẹ rì dịp phóng. Chia phô kẹ viê sẽ nấy phẹ rì dịp phóng. Chia phạ đạ viê sẽ nấy phẹ rì dịp phóng. Chia ụ tẹ phạt tạ kẹ nấy phẹ rì dịp phóng. Chia ụ phẹ tạ chông phẹ đà phẹ rì dịp phóng. Nâng chia tia xây phóng phẹ rì dịp phóng. Nâng chia cam ca rầy phong phẹ rì dịp phong. Chia thẻ chia hạ đà phẹ rì dịp phong. Chia mũ hốt tệ ca phẹ rì dịp phong. Nây bộ rõ chmô nị tờ. Vị khổ nô co tờ tuột phía tờ nị dây lọ bò mớ. Hai tờ lọc mọc bạp bộ rõ nô vĩnh. Trớ áp bạp sang khía dị xe. Ú phẹ tàu phơ tạ ca chọm. Mùi rồi hốc sập rạm. Mà đai bộ rõ bằng chun vị khổ tờ. Ở phục bộ rõ bằng chun vị khổ tử. Mà đai ở phục bộ rõ bằng chun vị khổ tử. Bọn ôn pro rõ bộ rõ bằng chun vị khổ tử. Bọn ôn trây rõ bộ rõ bằng chun vị khổ tử. Phụ nhiệt rõ bộ rõ bằng chun vị khổ tử. Phụ cốt rõ bộ rõ bằng chun vị khổ tử. Phụ chun pro prit thoa trời khnê rõ bộ rõ bằng chun vị khổ tử. Tạch cái đây bọc ruồn ông pi rương bộ rõ. Bọn đất quả bầy ai phụt đà chồng. Ú phía tàu phật tạ cả. Đại prea sang kì tệ cả chá. Ai phụt đà hai dạng ná. Bọn đất quả bầy ai phụt đà dạng lúc phòng chồng. Mùi rồi hốc sập ra mùi. Mặt đài rộ bọ sầy miết tổ rạ khẻ ta. Bọn chun phì khổ tờ thả. Bọ phất lúc đó chồng rán. Xôm lúc tờ nị dây nâng sầy chmô nị thả. Niêng đo chồng rán. Chô chia thẻ nẹ cây ta phẻ rì dìa. Nây bỏ rõ chmô nị tớ. Vì khổ co tờ tu phi. Tờ nị dây lọ bò mớ. Hai tờ lọc mô. Pháp vinh trơ áp bạc sang khía tị xẻ. Mà đai rõ bò sầy nị tổ rạ khẻ ta. Bần chun vì khổ tờ thả. Bò phớt lúc đo chồng rán. Xôm lúc tờ nị dây nâng sầy chmô nị thả. Niêng đo chồng rán. Chô chia chăn tẻ viê sẽ nây phẻ rì dìa. Chia phô cả viên sẽ đầy phẹ rời dìa. Chia phạt đạo viên sẽ đầy phẹ rời dìa. Chia ụ tẹ phạt tạ kệ đầy phẹ rời dìa. Chia ụ phẹ tạ trong phẹ đà phẹ rời dìa. Nâng chia tia xây phòng phẹ rời dìa phòng. Chia cam ca rời phòng phẹ rời dìa phòng. Chia thẻ chia hạ đà phẹ rời dìa. Chia mũ hốt tệ ca phẹ rời dìa. Nây bỏ rõ chmô nị tờ. Vì khổ có tờ tuột phía, tờ nị dây lọ bò mớ, hai tờ lọc mọc, bạp vinh, trơ áp bạc sang khía tị xẻ. Nị khê bọ bọt tèng lai, chọp. Mùi rồi hốc sơ pram pì. Mà đai rộ bò sơ trây mê tổ rạ kê ta, bần chun vì khổ tờ thả. Bò phật lục đò chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng sơ chmô nị thả. Niêng đò chùm rán, chô chia thả nẹ cây ta phẹ rì dìa phóng. Chia chăn tẹo viên sẽ nây phẹ rì dìa phóng. Nây bỏ rõ chmô nị tớ. Vì khổ có tờ tuột phía, tờ nị dây lọ bò mớ, hai tờ lọc mọc vĩnh. Pháp trơ áp bạc sang khía tị xẻ. Mặt đài rộ bò sầy miết tổ rạ khẻ ta, bần chun vì khổ tờ thả, bò phớt lúc đo chùm rán. Xôm lúc tờ nị dây nâng sầy chmô nị thả, niêng đo chùm rán. Chô chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dìa phóng. Chia phô cả viên sẽ nây phẹ rì dìa phóng. Nây bỏ rõ chmô nị tử, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng, chia phạt đạo viên sẽ nây phẹ rì dịp phóng, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng, chia ụ tẹ phạt tạ kệ nây phẹ rì dịp phóng, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng, chia ụ phẹ tạ trong phẹ đà phẹ rì dịp phóng, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng, nâng chia tia xây phóng, phẹ rì dịp phóng, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng, nâng chia cam ca rầy phóng, phẹ rì dịp phóng. Chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng, chia thẻ chia hạ đà phẹ rì dịp phóng, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng, chia mù hốt tê ca phẹ rì dịp phóng, vì khổ có tờ tuột phía, tờ đi dây lọ bò mớ, hai tờ lọc mọc bạp vĩnh, trơ áp bạc sang khía tị xẻ. Khăn để chạc, chọp.
មួយរយហកសិបប្រាំបីម្តាយរបស់ស្រីមាតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាឆន្ទវាសិនីភរិយាផងជាភោគវាសិនីភរិយាផងនៃបុរសឈ្មោះនិទើជាឆន្ទវាសិនីភរិយាផងជាមហតិកាភរិយាផង ជាឆន្ទវាសិនីភរិយាផងជាធនកេតាភរិយាផងនៃបុរសឈ្មោះនិទើភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសវត្ថច្ចចប់នេះជាមូលដែលព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុសំដែងដោយសង្ខេបមួយរយហកសិបប្រាំបួនម្តាយរបស់ស្រីមាតរៈខេថាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើន សូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាមហតិកាភរិយាផងជាធនកេតាភរិយាផងនៃបុរសឈ្មោះនិទើជាមហតិកាភរិយាផងជាធជាហដាភរិយាផងនៃបុរសឈ្មោះនិទើភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសចក្កៈមានមូលមួយចប់ តាំងពីចក្កៈមានមូពី12ដល់ចក្កៈមានមូ9បណ្ឌិតក៏បីធ្វើដូចចក្កៈមានមូ1ផងចុះនេះចក្កៈមានមូ10ដូចមានសេចក្តីតទៅនេះ170ម្តាយរបស់ស្រីមាតរៈកេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាធនកេតាភរិយាផង ជាឆន្ទវាសិនីភរិយាផងជាភោគវាសិនីភរិយាផងជាបដវាសិនីភរិយាផងជាឧទ្យបតកិនីភរិយាផងជាឧបេតចំពដាភរិយាផងនិងជាទាសីផងភរិយាផងនិងជាកម្មការីផងភរិយាផងជាធជាហដាភរិយាផងជាមហតិកាភរិយាផងនៃបុរសឈ្មោះនិទើ ភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសមួយរយចិត្តសិបមួយបិតារបស់ស្រីបេតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅមេត្តាបិតារបស់ស្ត្រីមេត្តាបេតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅបងប្អូនប្រុសរបស់ស្រីភេតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅបងប្អូនស្រីរបស់ស្រីភគិនីរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅ ពួកញាតិរបស់ស្រីញាតិរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅពួកកូនរបស់ស្រីកូតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅពួកជនប្រព្រឹត្តធម៌ត្រូវគ្នារបស់ស្រីធម្មរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅស្រីដែលអ្នកណាបានប្រកាន់ទុកហើយអ្នកនោះបញ្ជូនភិក្ខុទៅដើម្បីស្រីដែលខ្លួនប្រកាន់ទុកនោះអញ្ញាដែលស្ដេចអង្គណាបានដាក់កំហិតហើយស្ដេចអង្គនោះបញ្ជូនភិក្ខុទៅដើម្បីស្រីដែលព្រះអង្គដាក់កំហិតហើយនោះ ថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនេថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាធនកេតាភរិយានៃបុរសឈ្មោះនិទើភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសអញ្ញាដែលស្ដេចអង្គណាបានដាក់កំហិតហើយស្ដេចអង្គនោះបញ្ជូនភិក្ខុទៅដើម្បីស្រីដែលទ្រង់បានដាក់កំហិតហើយនោះថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថា នាងដ៏ចម្រើនចូលជាឆន្ទវាសិនីភរិយាជាភោគវាសិនីភរិយាជាបដវាសិនីភរិយាជាឧទ្យបតកិនីភរិយាជាឧបេតចំពដាភរិយានិងជាទាសីផងភរិយាផងនិងជាកម្មការីផងភរិយាផងជាធជាហដាភរិយា ជាមហតិកាភរិយានៃបុរសឈ្មោះនិទើភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសនិក្ខេបបទទាំងឡាយចប់មួយរយចិត្តសិបពីរអញ្ញាដែលស្ដេចអង្គណាបានដាក់កំហិតហើយស្ដេចអង្គនោះបញ្ជូនភិក្ខុទៅដើម្បីស្រីដែលទ្រង់ដាក់កំហិតនោះថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាធនកេតាភរិយាផងជាឆន្ទវាសិនីភរិយាផងនៃបុរសឈ្មោះនិទើជាធនកេតាភរ
អញ្ញាដែលស្ដេចអង្គណាបានដាក់កំហិតហើយស្ដេចអង្គនោះបញ្ជូនភិក្ខុទៅដើម្បីស្រីដែលទ្រង់ដាក់កំហិតហើយនោះថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងជាភោគវាសេនីភរិយាផងនៃបរិឈ្មោះនិទើជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងជាមហូតិកាភរិយាផង ជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងជាធនៈកេតាភរិយាផងពិខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសពុទ្ធច្ចចប់នេះជាមូលដែលព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខសំដែងដោយសង្ខេប១៧០អញ្ញាដែលស្ដេចអង្គណាបានដាក់កំហិតហើយស្ដេចអង្គនោះបញ្ជូនពិខុទៅដើម្បីស្រីដែលទ្រង់ដាក់កំហិតហើយនោះ ថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាមហូតិកាភរិយាផងជាធនៈកេតាភរិយាផងនៃបុរសឈ្មោះនេះជាមហូតិកាភរិយាផងជាធជាហដាភរិយាផងវិខកក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសចកៈមាន១ចប់ តាំងពីចកៈមាន១ពីរដរាបដល់ចកៈមាន១៩បណ្ឌិតក៏៣ធ្វើដូចចកៈមាន១មួយផងចុះនេះចកៈមាន១ដប់ដូចមានសេចក្តីតទៅនេះ១៧៥អញ្ញាដែលស្ដេចអង្គណាបានដាក់កំហិតហើយស្ដេចអង្គនោះបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងស្រីឈ្មោះនិថានាងដ៏ចម្រើនចូលជាធនៈកេតាភរិយាផង ជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងជាភោគវាសេនីភរិយាផងជាបដាវាសេនីភរិយាផងជាឧទ្យពតកេនីភរិយាផងជាឧបេតចំពដាភរិយាផងនិងជាទាសីផងភរិយាផងនិងជាកម្មការីផងភរិយាផងជាតជាហដាភរិយាផងជាមហូតិកាភរិយាផងនៃបរិឈ្មោះនេះទៅ ភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេស១៧៦ស្រីមេតរៈកេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងបរិឈ្មោះនិថាខ្ញុំជាធនៈកេតាភរិយានៃបរិឈ្មោះនេះភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេស ត្រីមេតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងបរិឈ្មោះនិថាខ្ញុំជាឆន្ទវាសេនីភរិយាជាភោគវាសេនីភរិយាជាបដាវាសេនីភរិយាជាឧទ្យពតកេនីភរិយាជាឧបេតចំពដាភរិយានិងជាទាសីផងភរិយាផងនិងជាកម្មការីផងភរិយាផងជាបដាភរិយាជាមហូតិកាភរិយា នៃបរិឈ្មោះនេះភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសនិក្ខេបបទទាំងឡាយចប់១៧៧ស្រីមេតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងប្រុសឈ្មោះនិថាខ្ញុំជាធនៈកេតាភរិយាផងជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងនៃបរិឈ្មោះនេះ ជាធនៈកេតាភរិយាផងជាមហូតិកាភរិយាផងភិក្ខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសខណ្ឌចៈចប់១៧៨ស្រីមេតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងបរិឈ្មោះនិថាខ្ញុំជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងជាភោគវាសេនីភរិយាផងនៃបរិឈ្មោះនេះ ជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងជាមហូតិកាភរិយាផងជាឆន្ទវាសេនីភរិយាផងជាធនៈកេតាភរិយាផងពិខុក៏ទទួលពាក្យទៅនិយាយល្បងមើលហើយត្រឡប់មកប្រាប់វិញត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសពុទ្ធច្ចចប់នេះជាមូលដែលព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខសំដែងដោយសង្ខេប១៧៩ស្រីមេតរៈខេតាបញ្ជូនភិក្ខុទៅថា បបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយនឹងប្រុសឈ្មោះនិថាខ្ញុំជាមហូតិកាភរិយាផងជាធនៈកេតាភរិយានៃបរិឈ្មោះនេះផង
chia mù hốt tê ca phê rì dìa phong, chia thạch chia hạ đà phê rì dìa phong, vì khổ có tờ tù phía tên nị dây lợi bò mưu, hai tờ lọc mộc bạp vinh, trở áp bạc sang thiết tị xe. Chạc cạ miên mù mùi chọn, chạc cạ đò xe, miên chạc miên mù phí, chia đám, bận đất có bầy thư ở đô chia chạc cạ miên mù mùi phong chọc. Ní chạc cạ miên mù đọc đôi miên tịch đầy to tờ nị. Mùi rồi phát sập, trái miệt tổ rạng khẻ tạ bằng chun phì khổ tờ thả, bò bớt lục đo chùm rán. Xôm lục tờ nị dây nửng bọc chmô nị thả, nhóm chia thể nẹ cây ta phẹ rì dịp phóng. Chia chọn tẹo viên sẽ nây phẹ rì dịp phóng, chia phô kẹo viên sẽ nây phẹ rì dịp phóng, chia bạc đạo viên sẽ nây phẹ rì dịp phóng. Chia ụ tẹo bạc tạ kẹ nây phẹ rì dịp phóng, chia ụ phẹ tạ chùm phẹ đa phẹ rì dịp phóng. Nâng chia tia xây phong, phẹ rì dịp phong, nâng chia ca mạ ca rây phẹ rì dịp phong. Chia thạch chia hạ đà phẹ rì dịp phong, chia mô hốt tì ca phẹ rì dịp phong, nây bò rọc mô nì tơ, vì khổ có tờ tù phía tơ nì dây lọ bò mớ, hai tờ lọc mọc bạp vinh, trời áp bạch sang thiết tì xe. Mùi rồi phát sập mùi. Srei vệ tổ rạ khẻ tạ bần chun phì khổ tớ, srei miết tụ vệ tổ rạ khẻ tạ bần chun phì khổ tớ, trái phía tổ rạ khẻ tạ bằng chun phì khổ tớ, trái phía kệ nây rạ khẻ tạ bằng chun phì khổ tớ, trái nhiệt tệ rạ khẻ tạ bằng chun phì khổ tớ, trái cô tà rạ khẻ tạ bằng chun phì khổ tớ, trái thò mà rạ khẻ tạ bằng chun phì khổ tớ, trái xà rạ khả khá bằng chun phì khổ tớ, trái xạ phà rệ toàn địa bằng chun phì khổ tớ thả. Bỏ bật lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng bọc chmô nị thạc, nhóm chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dìa. Rọc bọc bỏ rọc chmô nị, vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây là bò mớn, hai tờ lọc mọc bạp vinh, trời áp bạc sang thiết tị xe. Trời xạ bà rệ toàn địa, bằng chun vì khổ tờ thạc, bỏ bật lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng bọc chmô nị thạc. Nhóm chia chọn tẹo viên sẽ nây phẹ rì dìa, chia phô kẹo viên sẽ nây phẹ rì dìa, chia bạc đạo viên sẽ nây phẹ rì dìa, chia ụ tẹo bạc tạ kẹ nây phẹ rì dìa, chia ụ phẹ tạ chồng phẹ đà phẹ rì dìa, nâng chia tia xây phong phẹ rì dìa phong, nâng chia ca mạ ca rây phong phẹ rì dìa phong, chia thẻ chia hạ đà phẹ rì dìa, chia mô hốt tê ca phẹ rì dìa nây bỏ rọc mô nê. Vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây đọc bò mớ, hai tờ lọc mô bạp vinh trơ áp bạc sang thiết tị xe, nị khe bọ bọt tương lai chọm. Mùi rồi phát sập bì, trái xạ bà rệ toàn địa bằng chun vì khổ tờ thả bò bớt lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nông bọc mô nị thả khiêm chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dìa phóng, chia chọn tờ viên sẽ nây phẹ rì dìa phóng nây bò rọc mô nị. Chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dìa phong, chia mù hốt tê ca phẹ rì dìa phong, vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây lọ bò mớ, hai tờ lọc mọc bạp vinh trời áp bạc sang khía tị xe, khăn đệ chạm, chọm. Mùi rồi phát sập bầy, trái xạ phạ rệ toàn địa bằng chun vì khổ tờ thả bò bớt lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng bò chmô nị thả, nhóm chia chọn tẻ viên sẽ nây phẹ rì dìa phong, chia phô kẻ viên sẽ nây phẹ rì dìa phong, nây bò rò chmô nị. Chia chọn tẹo viên sẽ nây phẹ rì dìa phong, chia mô hốt tê ca phẹ rì dìa phong, chia chọn tẹo viên sẽ nây phẹ rì dìa phong, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dìa phong, vì khổ có tờ tù phía tờ nị dây lọ bò mớ, hai tờ lọc mô bạp vinh trời áp bạc sang khía tị xe, quật thạch chạc chọn. Nế chia mô đài phẹt đồng miên bạp phía xong đài đòi xong khai. Mùi rồi phát sập buồn. Trái xạ phá rệ toàn địa bằng chun phí khổ tờ thả, bò vật lục đòi chùm rán. Xôm lục tờ nị dây nâng bọc mô nị thạc, nhóm chia mô hốt tê ca phẹ rì dìa phóng, chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dìa phóng, nây bọ rọc mô nị, chia mô hốt tê ca phẹ rì dìa phóng, chia thẻ chia hạ đà phẹ rì dìa phóng, vì khổ có tờ tù phía, tờ nị dây là bò mớ, hai tờ lọc mô bạp vinh trơ áp bạc sang khía tị xe. Chạc cạ miên mù mùi chọc, chạc cạ miên mù phi chạy đàm, bận đất có bay thơ đôi chạc cạ miên mù mùi phòng chọc. Ní chạc cạ miên mụ đọc đôi miên tịch đầy to tờ nì. Mùi rồi phát sập rạm. Trái xạ phá rệ toàn địa bằng chun phí cổ tờ thả. Bò vật lục đo chùm rán, xôm lục tờ nị dây nâng bò rọc mù nị thả. Nhóm chia thẻ nẹ cây ta phẹ rì dìa phóng, chia chọn tẹo viên sẽ nây phẹ rì dìa phóng, chia phô kẹo viên sẽ nây phẹ rì dìa phóng.
chia bát đạo viên sẽ nay phe để chia phong chia ưu tiện bát đạo sẽ nay phe để chia phong chia ưu phe đạo trong phe đa phe để chia phong nâng chia tia xây phong phe để chia phong nâng chia cam ca rây phong phe để chia phong chia thể chia hạ đa phe để chia phong chia mũ hốt tê ca phe để chia phong nay bỏ ra một ni vị khổ có tự tu phe tư nị dây lập bỏ mờ hai trở lập mọc bạc vinh trở áp bạc sang khía tị xe chạc cạn phê giàn lạ, cụp tiền ơ, chọp. Mùi rồi phát sắp bà mùi. Vì khổ tôi tu phía tư định dây lỡ bò mớ, hai trò lọc bọc bạp vinh trơ ạc bạch sang khía tỷ xe. Vì khổ tôi tu phía tư định dây lỡ bò mớ, tay mình bàn vươn mốc bạp vinh trơ ạc bạch thôn lạ chạy. Vì khổ tôi tu phía ruột mình bàn định dây lỡ bò mớ lấy, còn tay trò lọc bọc bạp vinh trơ ạc bạch thôn lạ chạy. Vì khổ tôi tu phía, tại mình ban để dây lọ bò mớ, mình ban trở lọc một bạp vinh lại trở áp bát tục còn. Vì khổ mình tôi tu phía, tại ban để dây lọ bò mớ, hai năm sẽ đây một bạp vinh, trở áp bát thôn là chạy. Vì khổ mình ban tôi tu phía, tại ban để dây lọ bò mớ hỏi, mình ban trở lọc một bạp vinh lại trở áp bát tục còn. Vì khổ mình ban tổ tuôn phía, mình ban định dây lộ bò mớ, tại ban non sẽ đây một pháp, trở áp bát tục còn. Vì khổ mình tổ tuôn phía, mình ban định dây lộ bò mớ, mình ban trở lọc một pháp vinh tế, mình trở áp bát lời. Mùi rồi phát sơ phạm phì. Bộ rõ bằng qua vì khổ tràn rụt thả, bỏ bớt lúc đó chấm ràn tiền lái, tùm lúc rụp ong, tơ định dây lộ bò mớ, đừng trái chmù ni. Vì khổ tiền ọc, có tổ tuôn phía, vì khổ tiền ọc, định dây lộ bò mớ. Vì khổ tiếng ớt nuông sẽ đây một bạp vinh. Vì khổ tiếng ớt nốt, trở áp bạch sang khía tình xe. Bỏ rõ bằng quả vì khổ tràn rụt thả, bỏ vật lục nó trong ràn tiếng lái. Xôm lô cục ớt, tên nị dây lọ bò mơ nâng trầy nốt. Vì khổ tiếng ớt, có tổ tù phía. Vì khổ tiếng ớt, tên nị dây lọ bò mơ. Hai bàn ai vì khổ mười rù vươn một bạp vinh. Vì khổ tiếng ớt nốt, trở áp bạch sang khía tình xe. Bỏ rõ bằng quả vị khổ tràn rụt thả, bỏ vật lục đó chấm ràn tiền lái. Xôm lô cục ong tên nị dây lọ bò mơ nâng trái chmù ni. Vị khổ tiền ong có tổ tu phía, bàn ai vị khổ mười rụt tên nị dây lọ bò mơ. Hai vị khổ tiền ong có vơ mọc bạp vĩnh, vị khổ tiền ong nô trở áp bát sang khía tịch tè. Bỏ rõ bằng quả vị khổ tràn rụt thả, bỏ vật lục đó chấm ràn tiền lái. Xôm lô cục ong tên nị dây lọ bò nâng trái chmù ni. Vì khổ tiền ổ, có tổ tù phía, bàn chặt vì khổ mười rút, ôi tên nị dây lọ bò mớ. Hai ôi vì khổ mười rút, nôm đầm nâng mọc bạp vinh. Vì khổ tiền ổ nốt, trở áp bát sang khía tị xe. Bộ rõ bằng quả vì khổ thả, bỏ vật lục đó chấm rán. Xôm lục tên nị dây lọ bò mớ, nâng trái chmù ni. Vì khổ có tổ tù phía, tên nị dây lọ bò mớ. Hai vươn mọc bạp vinh, trở áp bát sang khía tị xe. Bộ rõ bằng quả vị khổ thả, bỏ vật lục đó chấm rán, xôm lục tên nị dây lọ bò mơ đừng trái chmù ni. Vị khổ có tổ tù phía, tên nị dây lọ bò mơ, hai pra con sơ, ở vơ mọc bạp vinh, trơ áp bát sang khía tịch xe. Bộ rõ bằng quả vị khổ thả, bỏ vật lục đó chấm rán, xôm lục tên nị dây lọ bò mơ đừng trái chmù ni. Vị khổ có tổ tù phía, rùi pra con sơ, ở tên nị dây lọ bò mơ, hai vơ mọc bạp đòi khuôn ai vinh, trơ áp bát sang khía tịch xe. Bộ rõ bằng quả vị khổ thả, bỏ vật lục đó chấm rán, xôm lục tên nị dây lọ bò mơ nâng trái chmù ni. Vị khổ có tổ tù phía, bàn pra con sơ, ôi tên nị dây lọ bò mơ, ai con sơ núc bàn nị dây lọ bò mơ. Hai co trở lọc, một tờ pháp bỏ rõ đàm, krai phi à cha đại pra nô, trơ áp bạch thô là chai tiên phì rụp. Mùa rõi bát sập rạm bầy, vị khổ tổ tù phía, tên nị dây lọ bò mơ, hai trở lọc một pháp vinh đòi phía của họ. Trở áp bát thô là chạy. Vì khổ ca tơ mình tự tuôn bỏng qua. Tại ba nị dây lọ bỏng phó. Vươn mọc bạp vinh phong. Trở áp bát thô là chạy. Vì khổ ca tơ có ban tự tuôn phía bỏng qua. Nị dây lọ bỏng mưa hơi. Vươn mọc bạp vinh. Trở áp bát sang khía tịch tệ. Vì khổ ca tơ có mình ban tự tuôn bỏng qua. Ca mọc. Mình nôm đồng nâng mọc bạp vinh. Mình trở áp bát lại. Mùa rồi phát sớp rằm buồn. Vì khổ đại tư can sầm nạ srei nương pro. Đào kết đại tư thơ chom pua song cả đấy, chom pua chết đầy cả đấy, chom pua bộ côn chư cả đấy. Vì khổ chút, vì khổ đam và nhạt, mình trớ áp bạch lời. Mùi rồi cao sập.
Miết tế ca nụ cọm, cứ bần chi rương tam lũng đập hô hai đài nâng xóm đánh tốt tư đôi miên khang cọm này. Rương srei đầy lụa, rương srei slat, rương srei chanh pi lũng nâu tư, rương pro trò lom chi srei, rương srei ktưới, rương chluộc nế, phí khô ban đi dây sạc xá, rương phí khô nôm ca ai mô nụ ktưới. Mùi rồi cao sập mùi. Sa mai nụ anh, bò rõ mà nẹ bóng qua phí khổ mùi rụp thả, bò bớt lộp đòi chùm rán. Tôm lộp tên nị dây là bóng mơ nâng trái chmù ni. Phí khổ nụ có tờ hai xua mà nụ tiền lại thả. Trái chmù ni nợ à ná. Mà nụ tiền lại chlại thả, niên nụ định lụa tờ hai lộp mà chá. Phí khổ nụ miên sẽ cả đây xong xài thả, anh trơ áp bạc sang khi thử xe hại đấng. Phí khổ nụ có krap tu sẽ cả đây nụ đọc bệnh miên bệnh phía. ព្រះអង្គត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុមិនត្រូវអាបត្តិសង្ឃិតិសេសទេត្រូវតែត្រឹមអាបត្តិទុគាត់សម័យនោះឯងបរោះម្នាក់បង្គាប់ភិក្ខុមួយរូបថាបបិទ្ធលោកដល់ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយល្បងមើលនឹងស្រីឈ្មោះនេះភិក្ខុនោះក៏ទៅហើយសួរមនុស្សទាំងឡាយថាស្រីឈ្មោះនេះនៅឯណាមនុស្សទាំងឡាយឆ្លើយថាបបិទ្ធលោកម្ចាស់ស្រីនោះស្លាប់ហើយ ភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះដ៏មានព្រះភិយត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុមិនត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសទេត្រូវត្រឹមតែអាបត្តិទុគាត់សម័យនោះឯងមានបរិះម្នាក់បង្គាប់ភិក្ខុមួយរូបថាបបិទ្ធលោកដល់ចម្រើនសូមលោកទៅនិយាយល្បងមើលនឹងស្រីឈ្មោះនេះភិក្ខុនោះក៏ទៅហើយសួរមនុស្សទាំងឡាយថាស្រីឈ្មោះនេះនៅឯណាមនុស្សទាំងឡាយឆ្លើយថានាងនោះចេញពីទីនេះទៅហើយលោកម្ចាស់ មនុស្សនោះមិនមែនជាស្រីទេលោកម្ចាស់មនុស្សនោះជាស្រីខ្ទើយទេលោកម្ចាស់ភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះដ៏មានព្រះភិយត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុមិនត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសទេត្រូវតែត្រឹមអាបត្តិទុគាត់១៩២សម័យនោះឯងស្រីម្នាក់ឈ្លោះគ្នានឹងប្តីហើយរត់ទៅផ្ទះម្តាយភិក្ខុជាអ្នកចូលទៅកាន់ត្រកូលបាននិយាយផ្សះផ្សាភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យ ព្រះដ៏មានព្រះភិយត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុស្រីនោះប្តីបានលែងលះគ្នាដាច់ខាតហើយឬភិក្ខុនោះឆ្លើយថាសូមទ្រង់ព្រះមេត្តាប្រោះមិនទាន់លែងដាច់ទេព្រះដ៏មានព្រះភិយត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុមិនមានអបត្តិទេព្រោះគេមិនទាន់លែងគ្នាដាច់ខាត១៣៣សម័យនោះឯងភិក្ខុមួយរូបប្រព្រឹត្តនិយាយដឹកនាំការឲ្យមនុស្សផ្ទុយទាំងឡាយភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យ ព្រះដ៏មានព្រះភិយត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុមិនត្រូវអាបត្តិសង្ឃាទិសេសទេត្រូវតែត្រឹមអាបត្តិថលចៃសង្ឃាទិសេសទី 5 ចប់សូមអនុមោទនា